Sorkar pen helikaman ke ot song trok atumang bong monsam alamdon kachetok along kengsang aso tumaphan inghoi kep kapanong pipanojok ning kangsamse kachepaklang ponsi laso alamdon che ene tikke kachesong padupon bomji pusi song inkhoi rapli so se tum kapangdak pon kedam tang chiti ni phai player ni delhi rong sopialong KLNLF PDC ke UPL la pen KPLT paro thomatum sorkar pen monsam alamdon kachetok ponalong jasemet inglong aso kaliatuma phan karbianglong autonomous council along anghoi kep kepek pondera phuthak karbianglong penang anchirok togaratum social media long ning kangsamse kachepaklang ponlo Labusona porahut song inkoi rapli so se tumta diphorong sopi tovarpi along tire me kaisi ning kangsamse kachesong kachepaklang pon To the long left, long left, long left. Offensive, go back, go back, go back. Stop the practical roll. Stop the practical roll. Team Carbion down, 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 down. Labusona porahut song inkoi rapli asongja potum kaningja tengke non labang so monsam alamdon kachetoke nelitu mantuneta chekoirin phothe athe sik schedule along rialong ke aprang penta aron ke dotanglo paragraph hinialong paragraph so choksialong ke dotang ko kathi inhoi cap reservation prodangke kengsang asu tumaphan towar ke thopilo lapen inglong asu tumaphan ajakong kapa bob mate ke berlo lasi bangso inhoi cap reservation dengdet pulote karbianglong autonomous council team karbianglong lapen lamdon kachetok song trok helikaman ki ota song atumsi momo phurkimolong ta adai che enangji anparta laso puthak radde thurpak pen arona tangpen sodak kachesong paduponji pusi ningjepon Ladakh ke ilitumnong reservation aron ke kidotang aprang mana paragraph 2 sa paragraph se implement angji pula silum pubom nole talang litum ke article 160 lam se purbom article 160 lam purbom de alang litum political pressure pola pi chede delidum representative bank PMLA chotoi loke MP de loke CM de loke pola people alang pressure pi chede ke non ke jasemet pet ke labang ke ilitum labang so 10 reservation ban ke lake kengsang so ban atowar ke thoman inglong so jakang kapa bob ate we have got all the ilitumnong ke provision ke dotang teng pen kone nang che song pen ala ke nituma jakong karbie ke phana kong nang pa bob la sila bang so lamdon labang so ke claim kedam ke la ken ditum chekroi thekte la lapen tim kar beng long atum lapen ladak kachetok asong throk tum la ke momo tala ke phurti mulang ala tima dai chenang di long monsam alamdon kachetok hala so monsam alamdon kachetok long 10 reservation polama bang apot nitum ning duglo lapen ke la so puthak apot pinrem bonlo lapen ke la so puthak lake reservation kibi lake inglong so tumhana ja kong ke thak lapen ke kapavir ja bidian vet lasila so puthake pithe siksidul eriang bong pusle mela sona reservation ke theglong lepin la lake first time lo lasila so puthak nitum opos lo lapen la so puthak arona teng pen nitum democratic arona teng pen la so puthak an suse tangra ka song poni asni nitum chisik pon lo nitum siksidul rat siksidul khaya tom phan isi arni ki gason si mande lo athi hala dak bang reservation alang bang je reservation ke bang kala lo 10 seats bang ke reservation type son si bang je lo athi reservation punang kok lo athi dak open for all communities pu lapen itum kenang do buten itum kodan samin itum dami lo so alam don apathak bang ke lapen la so court along jasemet itum tim karbing long tum labang so la son la sailang no ke claim karbiarat phan keber thipji la so sailang no ke claim bang ke nitum kitya ta kroi thek alang tum council chari lo sita hai sita me council ke chari tum jale karbi gali inglong so dat kali nitum ta karbi nitum ta inglong so nitum right nitum la chini nitum ke puyo dikar do posi laki nitum kham khilo apen nitum la so bange ning kachepaklang lo plano News report long Sudarinti Karbianglong live